Moi drodzy, witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy diagnozować ogrzewanie podłogowe. Zrobiliśmy sobie krótki wywiad z klientem, co działa, a co nie. Więc mamy kocioł Vitodensa 111. Pokażesz, Łukaszu, naszą piękną 111? Tak. Już sobie otworzyliśmy obudowę, bo chciałem zobaczyć, jaka to jest moc kotła. O nim dzisiaj nie będę mówić, natomiast będę mówić o tym, co nam tutaj działa, a co nie. Prowadź nas, Marcin. Więc tak, pierwsze co chciałem zrobić zawsze z klientem, no to po prostu dowiedzieć się, jaka jest historia zdarzeń, czy kiedy działało, kiedy nie, czy w ogóle działało. Więc tak, mamy instalację dwuletnią. Pierwszy sezon grzewczy działało to jakoś, natomiast nie było to wybicznie. W sensie pierwszy parter działa ok, w miarę, natomiast pierwsze piętro słabo. No i w tym roku jest jeszcze gorzej, w sensie teraz mamy 16 stopni na piętrze, na parterze jeszcze jest ok w miarę. To mi już wystarczy, żeby wiedzieć, jaka jest historia, czyli pogarsza się, no ale jakby teraz zaczynam, kolejnym etapem dla mnie jest zrozumienie, jaki mamy w ogóle tutaj układ hydrauliczny. No bo podłogówkę można niestety zrobić na tak dużo sposobów, że no aż głowa boli. Natomiast tu mamy akurat najprostszy z najprostszych, czyli mamy Jak kocioł. to możemy sprawdzić? Jaki mamy układ hydrauliczny? Tak, no ja byś... Bardzo dobre pytanie. Pierwsze co, no to ja dlatego chciałem pójść do kotłowni, żeby zobaczyć, co mamy pod kotłem. Więc jeżeli pod kotłem nie mam żadnego sprzęgła, nie mam żadnych jakichś innych dodatkowych pomp, no to mam układ bezpośredni, czyli kocioł tłoczy wodę bezpośrednio w podłogę. Okej. Patrzę też od razu, jakie są średnice rur. To mi wygląda na 32, czyli całkiem ok. Żeby mieć pewność, no to zawsze można wziąć suwmiarkę. O, Marcin się nie myli. 32. Czyli rura całkiem ok do ogrzewania podłogowego. Tak na oko, bo to nie zawsze będzie ok, ale do domu, myślę, tutaj ten dom ma z jakieś 200 metrów, no to powinno wystarczyć. Jak byłby większy, to pewnie trzeba by dać grubszą rurę. Raczej mniejsza rura to tylko do mieszkań. A więc raczej problem z za małymi średnicami nie będzie. Natomiast tak, jeśli ktoś ten kocioł zna dobrze, a ja go znam bardzo dobrze, to wie, że tutaj pompa obiegowa ma wydajność zależną od mocy kotła. Dlatego sobie ściągnąłem obudowę i chciałem zobaczyć, jaką tu mamy moc kotła. 25 kW. Czyli tutaj, tak? Po prostu Tak. Ostatnia końcówka oznacza nam Moc kotła. moc kotła. Może być 19, 25 lub 32. Tak, no i ja sobie mogę wejść w Mamy taką bazę jakby urządzeń i bazę dokumentacji technicznych i ja sobie wejdę w tą 111. To jest B1LF, możemy w dane techniczne, bo tu mamy wydajności pompy. Mnie interesuje tak naprawdę, To może pokażemy później. to myślę, że zrobię screeny. Tak, i pokażemy to później. Natomiast ja sobie chciałem zobaczyć i tak, pompa w przypadku kotła 25 kW chodzi od razu na 80% mocy. Co nam to mówi? Wtedy patrzę sobie na wykres. 80% to jest krzywa H, czyli 8H i krzywa H to jest ta. Czyli mamy wydajność rzędu od 1000 do 1150 litrów. Okej. Natomiast generalnie problemem tych kotłów, wszystkich kotłów nowej serii, jest wbudowany bypass. Sprawia on, że jeżeli opór hydrauliczny na instalacji, czyli jakby to jak długie są rurki, to opór hydrauliczny w takim krótkim skrócie to jest jakby jak stromą mamy górę do pokonania. Im jest bardziej stroma, tym jakby trzeba więcej się nasiłować, żeby się pod nią podjechać. A czym jest bypass? Bypass to jest takie urządzenie, które puszcza wodę, jeżeli jest większy opór hydrauliczny niż. Czyli jeżeli instalacja ma za duży opór, to większość wody nie będzie krążyć przez instalację, tylko będzie krążyć tutaj na krótkim obiegu w kotle i nie będzie szła w instalację. Bo mamy ten bypass. Tak. I on jest po to, żeby zabezpieczyć kocioł przed po prostu za małym przepływem. On musi mieć konkretnie zawsze jakiś stały przepływ, jak jest większy niż to, co jest ustawione Czyli na... zasadniczo on nas zabezpiecza przed tym, żeby kocioł się nie przegrzał.
Tak. Bo za długi czas mógłby pracować na krótkim obiegu. A ciąg pracuje na krótkim obiegu, ale zabezpiecza to przed tym, generalnie jeżeli by woda stanęła w kotle, to on bardzo szybko się przegrzeje. W tym kotle i generalnie w kotłach wiszących wody jest jakieś w samej wężownicy, może litr, półtora. A zagrzać to 25 kW to jest kilka sekund. To jakby bardzo szybko można zagotować tę wodę, więc dlatego musi być zawsze zapewniony jakiś przepływ. Producent zabezpiecza to właśnie stosując bypass, który jest w tym modelu gdzieś tam schowany. O, to jest bypass, akurat w tym. Okay. On po prostu, jeżeli jest większy opór, tu jest woda, która wypływa z kotła. Jeżeli jest większy opór hydrauliczny niż właśnie tam z tego wykresu, no to wiemy, że to jest 14, jakieś, nie, nawet mniej, 13 kilopaskali. No to wtedy on pracuje na krótkim obiegu, czyli woda zamiast iść w instalację, no to krąży sobie na krótkim obiegu. No i co nam to robi? No jeżeli ktoś źle dobrał instalację do możliwości do tego kotła, no to obieg bezpośredni nie będzie tym właściwym obiegiem. Trzeba byłoby zrobić to inaczej. Więc ja mając tę wiedzę, no od razu mogę wtedy coś ogarnąć. No tylko skąd wiedzieć, jaki jest opór hydrauliczny instalacji? To już jest trudniejsze pytanie, no bo albo ktoś robił projekt, no to wtedy łatwo, bo z projektu sobie można to wyczytać. Ale to raczej w Polsce rzadkość. No więc druga opcja, no to wiedzieć mniej więcej jak długa rurka, jaki ma opór hydrauliczny. Przy rurkach, jak kiedyś to liczyłem, rzędu 80 metrów pętli podłogowej i dobrych średnicach rurek, które doprowadzają do rozdzielaczy, no spełnimy ten warunek. Jak mamy 100-metrowe rurki, to już będzie słabo. A im dalej w las, tym gorzej. Więc generalnie kocioł może tego typu kotły mogą pracować na obiegu bezpośrednim, jak pętle podłogowe są krótsze niż 80 metrów. Więc to sobie za chwilę zobaczymy, czy są jakieś długości pętli w rozdzielaczach. Jak będziemy widzieć, że są słabe. Później pokażemy. Tak, to przejdziemy do tego za chwilę. Także ja chciałem sobie na początku jakby zobaczyć, co mamy w kotłowni, jaki mamy kocioł, jaki mamy rurki. Też będziemy mogli sobie zobaczyć, bo ten kocioł da się na chwilę puścić tą pompę wbudowaną na maksa, odpalając tryb kominiarza. Mam jeszcze jedno pytanie. Mówiłeś o tym, że zobaczyłeś od razu, że jest obieg bezpośredni. I okej. Jaki może być jeszcze obieg w takim razie? Może być albo też bezpośredni, tylko że przez sprzęgło hydrauliczne. Czyli mamy wtedy tutaj, będzie jakiś takie baniaczek mały, baniaczek, walec, różnie to wygląda i będzie kolejna pompa zewnętrzna. Zazwyczaj taki układ stosujemy, kiedy wiemy, że na przykład mamy duże opory hydrauliczne na instalacji większej niż te 14 kilopaskali. Te 14 kilopaskali, tak dla waszej wiedzy, bo mi to mówi, ale wam to może nie mówić, to jest generalnie mało. Generalnie te kotły są stworzone albo do instalacji, które są stworzone pod nie, czyli trzeba zaprojektować albo wiedzieć, jak zrobić taką instalację, żeby miała niskie opory. No albo raczej trzeba te sprzęgło dorzucać i osobną pompę, jeżeli chcemy mieć podłogówkę. Więc tak. Ale wracając do pytania, jakie mogą być obiegi, no to obieg ze sprzęgłem jest takim najbezpieczniejszym do podłogówki, jak jest szczególnie dom. Później co jeszcze mamy? Mamy jeszcze obieg mieszaczowy, czyli możemy mieć sprzęgło hydrauliczne, a później jeszcze taki zawór trójdrogowy, który reguluje idealnie temperaturę na wyjściu. Zazwyczaj takie coś się stosuje, jak mamy grzejniki, podłogówkę. Na grzejniki idzie wyższa temperatura, na podłogówkę idzie niższa, więc trzeba ją czymś zmniejszyć. Zmniejsza się to tym zaworem trzydrogowym. Później co jeszcze mamy? Mamy jeszcze grupy podmieszania w rozdzielaczach. Wtedy jakby jest taka grupa mieszaczowa, tylko że w samym rozdzielaczu podłogowym. To się za chwilę przekonamy, czy przez przypadek takiej sytuacji tu nie ma, ale strzelam, że raczej nie. I tam też kilka wariantów może być. Więc jakby niestety tych opcji nam rośnie. Jeszcze niektóre są jakieś tam warianty pośrednie, więc tutaj by można nakręcić cały odcinek, który by trwał jakieś 15 minut o różnych wariantach, jak można zrobić podłogówkę, albo jak czasami lepiej nie robić podłogówki. Dajcie znać w komentarzach, czy takiego odcinka byście nie chcieli. I teraz nie wiem, na czym ja stanąłem, a jak mi przerwałeś, ale... Co dalej mieliśmy robić? Mieliśmy prognozować jakie. Tak. No więc jakby wiemy, na czym stoimy w kotłowni. Też chciałem zobaczyć, jaka jest temperatura zadana. 37 stopni jest ok. Nie jest to ani za dużo, ani za mało. Raczej z tych wyższych temperatur.
Natomiast jeżeli dobrze jest zrobiona instalacja podłogowa, no to te 37 powinno wystarczyć. W zupełności, że tak powiem. Więc myślę, że teraz nic innego nam nie pozostaje, jak pójść już do rozdzielacza i zobaczyć, jakie tam mamy przepływy, czyli ile tak faktycznie udaje nam się osiągnąć przepływów. Ok, no to już mamy zmianę koncepcji. To nie jest zabieg bezpośredni, tylko to jest z mieszaczem i to jeszcze takim nietypowym, bardzo nietypowym, który się lubi zatykać. Przepływy są słabe. Temperatura tu jest jeszcze w miarę git. Na co zwracasz uwagę? Generalnie patrzę na szkiełka, jakie są tutaj przepływy. Przepływy są poniżej 1. Co to oznacza? Wiesz co, no generalnie jak tak kojarzę projekty, to raczej przepływy wychodzą powyżej 1 litra. Rzadko kiedy przepływy są rzędu pół litra. Okay. Rzadko kiedy. Czasami są, ale raczej to tylko na krótkie pętle w łazienkach na przykład. Potrafią wychodzić poniżej 1, natomiast tak to jest 1, 1,5, czasem nawet 2. No tutaj mamy wszystko poniżej. Mamy pompę sterowaną elektronicznie, więc coś tam się będzie dało pewnie też zmienić. Okay. Tylko jest przekręcona w taką stronę, że No tak. nie wiem, czy się ją da. Ona jest w tej chwili na 2, więc jeszcze jest jakiś zapas. I tak na bardzo szybko patrząc, no to różnica temperatur jest na szybko jest ok. Ale to sobie za chwilkę zweryfikujemy kamerą, jak się już nam uzbroi. Jaka powinna być temperatura? Między 5 a 7 stopni. Jakby to nam powie, czy jest odpowiednie dostarczanie ciepła. Jeżeli jest większa różnica temperatur niż 7 stopni, to na pewno jest problem. Jak jest mniej niż 5, to jest za duży przepływ i można wtedy zmniejszyć, bo nie jest on już jakby mniejsza różnica niż 5 stopni nie jest potrzebna. Projektuje się między 5 a 7, więc wiedząc to, no jakby możemy od razu zweryfikować, czy to się zgadza. To też czasami właśnie zależy od pętli, więc będzie każdą pętlę trzeba zobaczyć. Na przykład ta jest dosyć chłodna. Czy jest to takie coś do zapamiętania? 5 stopni. Tak, to jak najbardziej. To jest rzecz, od której... Bo przepływ mi do końca nie powie prawdy, no bo nie mam projektu. Jakbym miał projekt, to bym od razu mógł stwierdzić, czy to się zgadza, ale już temperatura mi prawdę powie. Więc... I też długości pętli się nie dowiemy, no bo nikt tu nie opisywał, więc tego się nie dowiemy. Dobra, możemy pójść na górę, zobaczyć, jak mamy na górze. Ale tu chłodny jest od razu. No, czuć chłód. No, od razu czuć chłód tutaj. Pompa też jest ustawiona na 2. bieg, to zobaczymy, czy coś odżyje, jak będzie na 3. biegu. Przynajmniej 3 takim, jakim ma być. No jest lepiej, natomiast widać, że niektóre pętle dalej jakby mają... Nie chcą nawet na 1 wskoczyć. To jest pewnie jakaś krótka, bo one są wszystkie odkręcone. Więc im większy jest przepływ na poodkręcanych, no to znaczy, że tam jest krótsza pętla, bo im krótsza rurka, tym jest mniejszy opór, czyli łatwiej tam woda może przepływać, no i... Więc na pewno najdłuższa pętla jest 7. No i 7... Wygląda, trzeba by zobaczyć powierzchnię tego pomieszczenia, no i wtedy można by teoretycznie policzyć, jaka będzie długość tej rurki. To nasz bohater odcinka dzisiejszego. Tak. Tak? Jesteś bohaterem odcinka. Bohater odcinka. Dobra, wracając. No dobra. I to faktycznie jest odkręcone na maksa, czyli w zasadzie nie działa. No nic, po kamerach. Ja zaraz wracam. No dobra. Co my możemy tu zobaczyć? ...34 stopnie. I trzeba by każdą rurkę sobie zobaczyć, tylko ja bym jeszcze chciał zobaczyć, ile ma rurka zasilająca. Odnośnie tak obsługi kamery termowizyjnej, ona działa tylko na plastikowych elementach. Na metalowych nie działa, o może tak. Nie? Nie. Dużo by tłumaczyć, natomiast nie działa po prostu. Słucham? Na pompie działa?
Pompa, bo jest pomalowana. Gdyby nie była pomalowana, No. to od generalnie świecących się takich odblaskowych elementów nie promieniuje tak samo. Więc tak, pomalowane elementy metalowe ok, czyli grzejniki będą ok, ale już mosiężne takie elementy srebrne nie. Jakby były pomalowane, to byłyby ok. No widzisz, no ma, ten rozdzielacz ma niby 24 stopnie, on nie ma 24 stopni, on ma... Czyli jakby... Pompa ile ma? 36, więc tyle jest zasilanie. Mniej a więcej. No rurki będą miały zawsze mniej, bo one mają lepiej izolują. Okay. Czyli mamy 34, a powrót jest 28. Czyli jest w normie, mamy 6 stopni. Jak duże zakładanie jest? Nie wiem, 1-2 stopnie, ale tu mnie interesuje różnica temperatur, a różnica raczej nie będzie zakłamana. Więc tu wyglądają przepływy temperatury ok. 28, tu też było 28, tak? Najgorzej pewnie będzie na 7. No, zobaczmy sobie tu. 27, znaczy 28 w zasadzie. 28,5. O, tu jest duży przepływ i tu mamy 30, czyli to jest mała delta, czyli teoretycznie to jest za duży przepływ. Bo na rurce u góry jest 34. A tu mamy 29,4, czyli 4 stopnie to jest już za duży przepływ. Tu też jest za duży przepływ i to się zgadza, bo też jest największy przepływ, a ta rurka powinna być najchłodniejsza. No jest 26,5 na 33, czyli 8 stopni, czyli ona już jest ma za słaby przepływ. Natomiast jak podkręciliśmy tą pompę, to widać, że to ruszyło, bo te przepływy teraz już są lepsze. Na biegu był drugi bieg, na drugim biegu były wyraźnie słabsze. Więc podkręcenie pompy generalnie może nam rozwiązać problem. Tam też było na drugim biegu, więc tak w miarę darmowe rozwiązanie. Teoretycznie to jest full, tylko że to jest nie ta charakterystyka, co ma być. To będzie najbardziej prądożerny. Czyli generalnie podniesienie pomp, nawet mimo że tego układu nie lubię, na razie nam może temat rozwiązać. Możemy jeszcze sobie zobaczyć, jaka jest temperatura podłogi i jak w ogóle wyglądają rozkłady, więc tutaj byśmy się mogli przejść. Tylko mnie interesuje w szczególności 7, no bo tam będzie pewnie najdłuższy, czyli schody są tu. 7 to jest zaraz to, czyli łazienka. 23 stopnie podłoga. Ale ściany są słabo. Tu jest generalnie dom nieocieplony, więc to widać, czemu tu brakuje. Ściana ma 15 stopni i napier zimno. A ta tu, po lewej? Nie ma. Ta po lewej, tylko nie możemy na lustra z tego samego powodu. Ma 16. No generalnie jest wychłodzone to pomieszczenie. Okay. Ale wychłodzone, bo ciepło ucieka. Nie no, tu góra akurat jest git, ale no ta ściana szczególnie, o widać, tu gdzieś widać mostki termiczne. Mamy 11 stopni temperaturę w rogu ściany, więc no budynek jest nieocieplony, to widać z zewnątrz, więc jakby przy oknie też no, jest grubo, bo jest 7 stopni nawet w pewnych miejscach. Dobra, zobaczmy jak to w innych miejscach wygląda. Tutaj też jest raczej chłodno. No tu podłoga w ogóle ma lipę. Podłoga ma 19 stopni. Okay. Czyli też Mało, bardzo mało. Tam już jeszcze było to ok. Niestety nie wiem, czy zobaczymy rozstaw rurek. Chyba by wyglądało, że jest 10 cm, bo jest dosyć gęsto. Tu mamy moją stopę, jest jakieś 10 cm, więc teoretycznie jest dosyć gęsto. Wytłumaczysz to bardziej tak dla laika, o co ci chodzi? Generalnie Na przykład ja nie rozumiem. no to bardzo dobrze, że mówisz, bo widzisz. Podłogówkę można rozkładać z różnymi rozstępami. Odstępami, nie rozstępami. Rozstępy to się robią jak na siłowni za dużo ćwiczysz.
Dobra. Więc im jest większy, im jest gęściej położona podłogówka, tym generalnie będzie więcej oddawać ciepła. To jest trochę jak ze swetrem. Okej. Im masz gęściej zrobiony sweter, tym jest cieplej. Im rzadziej, no to tym jest bardziej lajtowy. Dobra, to wróćmy do tego. I teraz widzisz te pętle tutaj? Tak, ja tu widzę takie delikatne ślady. Teraz jak ja patrzę na kamerę twoją, to widzę, a tutaj to nie wiem, czy to widać. Więc ja stąd mogę tak na szybko zobaczyć, że jest około 10 cm, czyli najgęściej jak się da. 10 cm nie robi się raczej gęściej niż co 10 cm odstępy rurek. Okej. To jest 10 cm, to nie będzie 15, na pewno nie będzie 20, więc jest gęsto, ale i tak jest podłoga będzie miała około 20 stopni, więc jest słabo, no ale jak popatrzymy na ścianę, no to mamy bardzo słabo. 10 stopni ma ściana. Okej. I to jest pomieszczenie rogowe, a tam nawet są skrajne przypadki, gdzie ściana ma 7 stopni, więc spierdala po prostu ciepło, mówiąc już kolokwialnie. Dobra, jakieś inne pomieszczenie. Tutaj też czuć tak słabo. Też czuć zimno wręcz. Tutaj też róg ściany jest bardzo słabo. Też pokażemy. Podłoga ma 19 stopni. Czyli w pomieszczeniu będzie faktycznie tak, jak nie mówię, około 16. Czyli mimo, że podłogówka w miarę zagrzeje, no to ściany zabiorą to. Tak, no generalnie mamy sytuację, gdzie gdyby dom był ocieplony, to prawdopodobnie by nas tu nie było w ogóle. W sensie trzeba będzie dać jeszcze więcej ognia na kotle, No. a te pompy podkręcone i prawdopodobnie będzie lepiej. Czy będzie tak, jak ma być? Trudno powiedzieć, bo niestety tu jest słabo ocieplony budynek. Nawet przy tak gęsto położonej podłogówce, no to podłoga, nie pamiętam, już teraz musiałbym sprawdzić, ale ona może mieć chyba 25-26 stopni w porywach. No tutaj mamy jeszcze spory zapas, bo jak ona ma ledwo 19 i tutaj też jest rozłożenie, no co 10 cm. Na przykład tu jest najcieplej, ale tutaj też mamy rurki, które idą, tu idzie cała paleta rurek, więc dlatego tu jest najcieplejszy fragment. Tu idą wszystkie rurki, one się rozgałęziają później. Ostatnie pomieszczenie, dobra. No to jest to samo. Podłoga około 19,5-20 w porywach, no pod łóżkiem, no bo łóżko nam izoluje, to taka ciekawostka, więc ciepło nie idzie do góry, więc z podłóżka ucieka nam ciepłe powietrze, 25 stopni nawet. Bo całe łóżko sprawia, że tam gdzie jest łóżko w zasadzie podłogówka nie działa, no bo ona robi za izolator. Okej. A ściany znowu mamy... No ścianę słabo. Czyli to nie tylko problem podłogówki, ale po prostu dom jest nieocieplony jeszcze i to jest też duży problem. I trzeba po prostu jeszcze mocniej podciągnąć kocioł, no i tyle. Okej. Czyli mamy trochę diagnoza, nie? No myślę, że tak. Myślę, że mieliśmy słabo ustawione pompy. Pętle tych podłogówek, dobra, to możemy na szybko policzyć. Tylko ja pójdę po miarkę. Zmierzymy sobie to pomieszczenie numer 7, to jest łazienka, chociaż ono teoretycznie jest najlepiej dogrzane, ale dlatego też, jak możesz to kamerować, Nie kameruję. bo tak, mamy jedna ściana. Ręką pogadać? Czemu ono jest najcieplejsze? Bo to jest jedyne pomieszczenie, które ma tylko jedną ścianę zewnętrzną, Zewnętrzną, a reszta to jest... a reszta są wewnętrzne. Więc straty cieplne są tylko tu i od sufitu. Tu mamy dwie ściany, tu mamy dwie ściany, tu mamy dwie ściany. Więc one są, no wiadomo, tu będzie najcieplej, bo tutaj po prostu jest z wewnątrz. Tak, i to by się potwierdzało z tym, co sprawdzaliśmy wcześniej. No, więc łazienka przez przypadek wyszła najcieplejsza, dlatego że jest po prostu po środku. A co teraz? Ja pójdę sobie po miarkę elektroniczną, zobaczymy powierzchnię tego pomieszczenia, powiemy czatowi, żeby nam wyliczył, jaka długość jest pętli, bo on to powinien dosyć spoko zrobić. Ewentualnie wrzucimy w kalkulator i zobaczymy, jaka nam wychodzi długość tu pętli, bo to chyba będzie największe pomieszczenie, zresztą tu był chyba najsłabszy przepływ też na 7. To nam powie, jaki jest opór hydrauliczny mniej więcej, no i dzięki temu będzie można się zastanowić, czy tutaj coś trzeba jakby rzeźbić tak przeróbkowo, czy jakieś są przeróbki potrzebne, czy nie. Łazieneczka. Jedyneczka. My chcemy liczyć powierzchnię. Liczymy po całości. Powierzchnia w takim przypadku się łatwo liczy, bo robisz strzał tak
No wiem, po prostu Dwa strzały, oho, tylko nie na... tylko źle chyba. Nie, dobrze, bo tego nie będziemy Tego liczyć. nie liczysz, nie? No. No tu mamy 5 metrów kwadratowych. Wykorzystamy sobie czata. Miałeś być specjalistą, nie używaj czata. Oj tam, mogę użyć... No dobra, jak już tak Użyj bardzo... kalkulatora. Pokaż ludziom, że się da bez czatu GPT. Da się bez czata. Kalkulator. Counter. Tak, zgadzamy się na wszystko. Nas interesuje Quick Surface. Aha. Dobra, to już może zakończyć. Szkoda, bo to był fajny kalkulator. A może to jakiś inny jest? Tylko to jest jakaś stara wersja, no ale dobra. Co my tu mamy? To będzie Tucker. Tutaj pewnie jest rura 16, no jakby akurat tutaj faktycznie jest blue. Więc trafiło się. Raczej jest jastrych cementowy. I teraz tak, to najmniej nas interesuje, nas najbardziej interesuje powierzchnia. Powierzchnia tutaj nam wyszło 5,2. Tylko tu nie mogą być kropki, tylko mają być przecinki. Gdzie jest kurde przecinek? Dobra, tu jest przecinek. 5,2. Długość przyłączy, ile stąd może być w jedną, w drugą? No myślę, że z 1, 2, 3, 4, 5, czyli faktycznie jest 5 metrów w jedną, czyli w sumie 10 metrów rury będzie w tominazot. Temperatura pomieszczenia w łazience powinna być 22. Chociaż nas na razie bardziej w sumie interesuje, ile tu jest metrów rury. Długość rury 62 metry przy rozstawie 10, bo to jakby tutaj też nam policzy moc i tak dalej, i tak dalej. Też nam poda, jaka powinna być temperatura powierzchni. Jeżeli wszystkie parametry sobie tu wpiszę, temperatura zasilania akurat dałbym 37 stopni, spadek temperatury powinien być 5. I co nam wtedy wychodzi? Powinien być przepływ 1,2. Moc w watach na metr kwadratowy, no całkiem sporo, bo 73, ale jak na łazienkę to może się zgadzać. Opór hydrauliczny rzędu 3 kPa, ale to jest tylko opór tego fragmentu, czyli to się raczej można pomnożyć razy 3 i nam wyjdzie opór całościowy. Ale to tak nie wnikając za bardzo w szczegóły. Natomiast nas interesuje długość rury. Wychodzi 62 metry, to możemy czatowi też zadać to samo pytanie, tak żebyśmy mieli porównanie. Cześć czacie, policz mi długość rury w ogrzewaniu podłogowym o powierzchni 5,2 m2 z rozstawem co 10 cm. Strzelam, że się za bardzo nie pomyli. No, wyjdzie dokładnie to samo. On akurat policzył część grzewczą 52 cm, 52 metry. No tutaj przyjął 1 do 3 metrów przyłączy, no ale to tego wiemy, że jest raczej więcej. No, ale generalnie wychodzi bardzo podobnie. Także można do takich rzeczy używać czata. Marcin, przekonuj ludzi, no. Tak. No, to więc jeżeli tu jest długość pętli 60, a tu mamy 5 metrów, no to, a reszta pomieszczeń mamy po 2 pętle, to nigdzie nie może być gorzej, bo to by musiało być powyżej 10 metrów. Dobra, czyli wychodzi, że tutaj będzie gorzej. Czyli będzie dłuższa, ale też ta długość rury jest w normie. Generalnie wszystko poniżej tych 80-100 metrów w przypadku, kiedy mamy sprzęgło albo dodatkową pompę, jest ok. Opór hydrauliczny, ale tutaj widzicie właśnie opór hydrauliczny mocno wzrasta, więc tu na obiegu bezpośrednim już średnio by to było. Bo 8 kPa, a to jest opór tylko samej tej pętli, jak jeszcze dodamy od rozdzielacza, w rozdzielaczu mamy zaworki, rotametry, to wszystko dodaje nam się, więc tutaj już by nie przeszło to na samej pompie z kotła. Dobra, to mamy w zasadzie wszystko, co jest nam potrzebne, żeby wydać jakiś werdykt i wskazania. Także my się tu możemy wyłączyć, a możemy klientowi jakby przekazać plan działania. Ja kiedyś utkwiłem u klienta i robiliśmy mega dużo rzeczy, gdzie był właśnie taki zawór. Finalnie wtedy chyba nie miałem wiedzy, żeby stwierdzić, że to jest problem. Problem z zaworami termostatycznymi na podłogówce są dwa. Pierwszy problem jest taki, że one nie lubią brudu. Jeżeli mamy brud, generalnie one się zatykają w środku i z czasem przepływ, który jakby ich opór hydrauliczny wzrasta i przepływ spada. No i generalnie coraz gorzej to działa. To jest pierwszy problem. Drugi problem, one same z siebie mają duże opory hydrauliczne. To jest drugi problem. Trzeci problem,
Kotły Wismana, szczególnie nowe, można dopasować stricte do ogrzewania podłogowego, żeby nim sterowały. Ten układ jakby nie jest niesterowalny przez kocioł. Temperatura, jaka tutaj idzie, trzeba kręcić pokrętłem. A w zasadzie klient ma puszczone na fulla, więc jakby nie mam nad tym innej kontroli niż pójść tu pokręcić. Gdybyśmy mieli na dole sprzęgło i sterowane to przez kocioł, też mielibyśmy pompę, która by dawała nam większy przepływ, a potrzebna byłaby tylko jedna, a tak to musimy mieć tu pompę i na dole, czyli są dwie pompy po 7-8 stów. Ten zawór też przecież nie jest za darmo, więc generalnie jak mamy dwa rozdzielacze, to jakby porównywalnie by wyszło, gdybyśmy w kotłowni mieli po prostu pompę, sprzęgło i tyle by wystarczyło. Nie trzeba byłoby żadnego zaworu termostatycznego. Tutaj akurat podobno miały być grzejniki, więc jakby to miałoby jakiś sens. Natomiast jak jest układ grzejnikowy, to powinien być jeszcze inny schemat hydrauliczny. Natomiast na pewno nie takie coś. Więc to są te dwa problemy, gdzie jakby ten zawór nam sprawia, że po pierwsze z czasem przestaje to działać, bo nikt nie daje inhibitorów korozji i się robi brud. A dwa, no sam z siebie sprawia dosyć spory opór hydrauliczny. No i jest trzy, niesterowalny przez kocioł, no więc jakby wszystkim trzeba kręcić. No i nie można zastosować regulacji pogodowej, czyli to sama temperatura będzie szła przy minus 10, jak i przy plus 10. A zupełnie inną temperaturę można by puścić w podłogę przy różnych temperaturach na zewnątrz. Wiadomo, tu mamy regulację strefową, więc ogarną to siłowniki. Natomiast no, gdybyśmy mieli pompę ciepła, no to generalnie taki układ to jest tragedia, bo pompa cały czas by musiała dawać jakiś wyższy parametr. No, mniejsza większość. No, przy kotle gazowym jeszcze powiedzmy pół biedy. Czyli co one właściwie robią? On powinien regulować temperaturę, jaka idzie na podłogówkę. Czyli woda ciepła, tutaj jest ciepła woda? Tak, to jest ciepła. Woda ciepła powinna wypływać tutaj, zgodnie z tym, co jest ustawione. Tylko patrz, co się dzieje. On jest teraz otwarty na maksa. Teoretycznie on powinien podmieszać tak, żeby nawet jak tu była niższa temperatura, to żeby dalej był ten sam przepływ. Jak ja zacznę tu skręcać temperaturę na niższą, To spadają przepływy. to wzrastają przepływy. Czyli to jest źle? No. Problem leży w tym, że łatwiej mu przechodzić właśnie na tym krótkim obiegu, łatwiej mu jakby dawać przepływ niż przy pełnym otwarciu. Gdyby było sprzęgło, mielibyśmy opór byłby prawie zerowy, że tak powiem. I ta pompa mogłaby nie chodzić na trzecim biegu, a tak to w zasadzie no musimy z kotła wyciągać więcej niż on jest w stanie dać. Więc to nie jest rozwiązanie dlatego. No popatrz, jak ja skręcę na pełny krótki obieg, no to mamy ogromne przepływy powyżej 2, no to jest jakby astronomiczne, to nie jest potrzebne. Jak ustawimy to... Jak mamy takie przepływy duże, to co robi? Znaczy niepotrzebne są, po prostu to jest marnotrawstwo energii. Im większy jest przepływ, tym będzie mniejsza różnica, ale jakby ilość ciepła później, czy mamy różnicę 4 czy 3, to ilość dostarczanego ciepła nie będzie się za bardzo zmieniać. Ale jak mamy 5 a 10, to się bardzo zmienia, więc jakby im mniej, później jakby coraz mniej, generalnie te 5 jest optymalne. Większy przepływ, mniejsza różnica temperatury i większy przepływ niż te właśnie, co daje nam te 5, no nie ma sensu po prostu. Natomiast to nie szkodzi poza zużyciem prądu, o może tak. No dobra, tu zwracamy tak jak było na maksa, bo my nie chcemy podmieszania. Ale też z użyciem gazu chyba, bo Nie. większy przepływ, więc więcej wyciąga, więc kocioł musi bardziej grzać, czy nie? Nie. Na zużycie gazu wpływa ile ciepła trzeba dostarczyć do budynku. I ewentualnie czy kocioł musi się włączać często czy wyłączać, bo częste starty jakby zużywają, jakby marnują energię. Ale to jaki jest przepływ w instalacji absolutnie nie ma, znaczy praktycznie nie ma żadnego wpływu, o może tak. Ilość ciepła po prostu. A na ilość ciepła nie wpływa to jaki jest tu przepływ, tylko ile jakby zużywa ciepła budynek i owszem, im więcej jakby dostarczymy temperatury do podłogi, tym będzie wyższa temperatura w pomieszczeniach, tym będzie większa strata. No ale jeżeli chcemy mieć 22, no to straty przy 22, niezależnie od tego jakie są przepływy, jeżeli zapewniają te 22 stopnie w pomieszczeniu, no będą takie same. To składamy. Dobrze moi drodzy, została nam ostatnia prosta. Na ten moment podkręciliśmy klientowi pompy, ponieważ raczej nie będziemy tu pukać instalacji, to od razu już wlewamy inhibitor korozji i środek biobójczy, żeby zatrzymać to na takim etapie, na jakim to jest. Więc F1. Smacznego. W zasadzie na zdrowie.
No i środek białujczy. Rotametry u góry wyglądają tak przeciętnie, no ale to tłukanie to będzie za jakieś 2500, więc myślę, że możemy założyć, że tyle nam wystarczy. Szczególnie, że przeciętnie, ale to nie jest źle. Jak oglądaliście nasze filmy, to wiecie, jak może wyglądać podłogówka. Zresztą same te szkiełka też można wyczyścić. Natomiast, żeby to się nie pogarszało, a jeszcze skoro instalacja ma 2 lata, to ma wiele lat przed sobą, to na pewno chcemy to usprawnić. Dobra. Pompa hydroforowa. Cyk. Będziemy sobie wlewać, wylewać, żeby jak najwięcej nam weszło chemii. Dobra. Jak się to wymieszało, to trzeba teraz w drugą stronę. Prawie do zera. Ok, teraz jest 0. Chwilę odczekać, niech się to popłynie. No i myślę, że tyle wystarczy rozcieńczania. Inhibitory mamy zaaplikowane. Rozwiązanie pośrednie mamy, czyli zwiększone obroty pomp. To tak podsumowując. Klient się zastanowi po wycenie, czy będzie chciał to przerabiać na poprawny układ, czyli sprzęgło hydrauliczne, osobna pompa i likwidacja tamtych dziwnych układów w rozdzielaczach. Natomiast strzelam, że to będzie 5-6 tysięcy, więc zobaczymy. Natomiast no, mamy na pewno sporą poprawę na przepływach. No i jakby na pewno zatrzymaną korozję, więc na tym dzisiaj kończymy. Wiemy, że budynek też będzie ocieplany, więc sytuacja na pewno się mocno poprawi, kiedy przyjdzie ocieplenie. Natomiast dla Was, mam nadzieję, jest jakiś to pokazane krok po kroku, jak ja przynajmniej diagnozuję w tym konkretnym przypadku problemy. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście więcej takich filmów z diagnoz i czy w ogóle było to dla Was pomocne. A jakbyście nie chcieli się bawić w to i po prostu potrzebujecie kogoś, kto przyjedzie i załatwi u Was temat, no to jesteście z okolic Katowic, to śmiało piszcie, dzwońcie i pomożemy. W takim razie niech ciepło będzie z Wami. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.